Papi, papi, kita bisa minta dong plastik ini kayak gini satu aja. Plastik apa? Plastik kayak baru buat pakai sampai apa? Kue-kue nih. Oh, mana plastik? Plastik kresek yang kecil nih Jo. Plastik es kan? Iya, bukan plastik es, plastik yang Plastik apa? baribut. Plastik baru buat yang kecil sekali. Oh, Oh iya itu Jo. Itu Jo. Bang saya baku bawa deh isolasi bahan ini jadi katong pakai isolasi bahannya. Itu saya sama papa tuh. Oke. Sudah kampung kapasitor pakai apa pengiring ini karena kan gangguan di pengiring, makanya yang ketung ganti adalah kapasitor pengiringnya. Oke, kapasitornya sudah diganti. Sekarang kita uji coba. Oke kan, putarannya mantap kan? Teman-teman yang sempat nonton beta
video di channel Sinsan Craft. Silakan yang bergabung silakan subscribe kita punya channel, klik like dan komen di beta channel nih. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah bergabung di beta channel. Salam sehat, sukses selalu.